Rongkhang MSC constituency arlo long pliadim MP Horen Singh be arideng pensai kang pupon. Abarim MAC Robinson Crow avitanglo. Hanboka long banghini amunit ki pen apran ki jok. Dipu inglong po KSA Arrowhead branch arpukimi kachipek pon. Ningkan isi pleng deta dong puda lapen kasomari towar kok thomparai harai ke kapji aphan dolong tangpon pelang. Langso liat lapen borlang phera pharman town mati municipal prapjin pen pangdak pon po. Dehuri lakha isi baptist churchari so ejang atum chingrum si jir kedun aporom kang thundun. Wopong sar arong akimi rong asar ke batpon. Silonijan lem sasai phu atum chepatir pipon si donsuri so se atum aphan sang ke ronpon. Eastern Range Bokajan asai phu atum wan mahotsaf ke talondun. Marada pikerai kompon jia phuthak ronga sora tumaphan ingnam ke paru kapang ton pontoi. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjita Birta ang ton pen. Abarim lumbajong MAC Robinson Crow labangso pirthe penchi otekang lopeda porphai sira achitim apor malom alang likeso ke cholong lok pena jogdemapur referral hospital along si keso lang ponbom lopusi ahema sora tumpen thanang pachini seta keso kiun e pena jogpedap jakhongpo ni phaitrok si arni labangso pirthe penchi otekang lo labangso alam arjulong si Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang Ari sangho lapen klem rapedam raperatum Karlitang Robinson Crow aboha luru langso anpale dun si ningduk ning oi pen alangli Karlitang Crow sangho pen cepadi tekanglo alangli Karlitang Robinson Crow ke pamotekang achor asupi lapen jirpi donra patum aphan cepamotekanglo. News Desk Report 365 News India. Duarbaguri MAC constituency ke Parlohan Boka PWD National Highway Thongkebra pho atowar pik ke krongput atowar along patumi jakhongpo ni phaitrok arani banghini amunit ki thipen apran ki jokpon banghini amunit akopai ke me alang litum scooty pen hem chewang bom ahotsi dampar parlukrak bonsitami kopai ke me men chisirai dun jet ajok lam ki ke manpon pen jokpon lo Kithek dunlong inu JCB driver pen than pachini pon scooty abang arleng parlu krak men ki un edet ajok aphi pen dampar nangke parlu abang chi theklong ledeloni kopiloni dampar abang parlu krak lapen kichar thang bang hini atu men ke chepar lep ke prapik ajok apran jok lopusi thanang pachini dun jong damme towar misen kawe ajok si patumi lapuson asai nang mananglo ihin towar karnu ka khurung kang lit pen ke chepa jok ji aphan kebor-e pon ahut si lapuson asai nang manlo ahok inglong dampar ke parlu ahut asonson ke dampar ke wang sang ti punoi arlong punoi ardi ke dopon kok ahut asonson ke men khangpon un e athe dampar sitami kache phalebji ang thek thetan waiphit sitami patumi ason scooty dokok positami parlu pon krak ke mathapon me anpin athe imunit ledo positami parlu pon krak ancholo lasi puthot hawarara datum ke thekidinga tuma phan matha parsik ponsila puson asai monon phike man pon thujok ploji aphan bidi pangcho ponsi Rada tu matha pon poposi hawar arada tum loti cholang thonglo. Duarbaguri pen Birta pangdak pon Amos inti 365 News India. India Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency ke parlo local MAC mati MP Horen Singh be arideng pen jakhongpo ni phai pho arani porphai kre hinira minute kre pho apor malom long pliadim kachingthur asai kang pupon Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang kapin khatpon ateng a constituency tin kachingthur amo ason along paprang dunangji pumatha pon si non malom along tin a constituency along kachingthur ponji mate rat apharman masap ki dokedam ki pajoy ponji aphan bor-e sikdang pon bomlo lapuson si jakhongpo ni phai pho arani long pliadim lake Satgaon weekly market set Don Bosco High School bicycle stand Tumpring dongka tu notun gilani lapen mozadar arong arloke krongput atowar MP Horen Singh be arideng pen ingpu pontanglo adun thu songklem bang phu amai ke padopon along MP Horen Singh be Rongkhang constituency AVDC chairman pen chenglok Rongkhang constituency kaparlo polling station thongkebra isi along klembang piatum pen chitong ponsi dolini conference hall along kedamtang MLA kilik judet api kechengsi chingki chethan amai pedopon pusi Nelitum pherangke pen Birta nang pale lapen MP beasang ho pen jongpon long thongkebra isi polling pen long kre isi apuling keremdun hoke
รองคัง constituency อลองอโปลิงตินเคลมบางผู้เคลมบางพีเป็นเกเคลมเกดำเกจอกจิกอังเทกโลปุสีไม้อลองจองปอนดองกามุกัมเป็นเคลวินเกดัง365 News India emisi election televisi phang le Pachethang pang na ku tak rember ba mu pen lilam than lo tak local committee president secretary tu mani hat pen ga chingki ge than ba me ha ni la so we dia join si longri si ram da sidame factor khari la ke mona tema la ha dim bang ku district committee pe na bang order pia lo ko committee na nama kerem so president secretary le legislation pinang por pa akimi constitute ko alo lapen kami constitute to local rana tombang atau confidence akimi leadership apa confidence open ikor bharatiya janata party aja ko ampat ini panrat nacharak itu untuk lan chata kali dam prapjin pen ko hamren district na tam dakrong khang pen dari bitung pen aju wi along ke la nota homasi pen dari di je congress leader pen ana tombang bharatiya janata party prapjin pen nangliจากของปูนิภัยทรอกอารานีดิพูอิงลองพอเกเซียรัวตุมเป็นเซ็นทรัลเอ็กซิคิวทีฟคอนเฟอเรนซ์ฮอลลองเกเซเฮดบรันชังบองปุถดอาร์ปูกิมิเชเปกปอนละบางโซอามายลองดิพูเฮดบรันชาบาริมอามายผูมองกอลซิงรองหางเป็นไมจาริปอนสิไมเกพาอลัมเทอาบาริมจุนบางอาร์จุนเบอหินเป็นใจปอนละบางโซอามายลองเซ็นทรัลเอ็กซิคิวทีฟคอมมิตี้มาเต CEC อามายผูทานซิงติมุงกองจุนบางราจูอิงติดีเบตติ้งเซคเรตรีจอร์จติมุงดิพูรีจอนัลคอมมิตี้อามายผูลิตอนซิงติมุงจุนบางซาร์ซิงเบแมกาซีนอีดิเตอร์สุกุรซิงเตรังละเป็นดิพูเฮดบรันชลองเคลมบางละเป็นอารูอาริมาตุมเจตองดุนซี RDP ดุนปัตุมิละบางโซอามายลองนิงกันสุริหินีระอิงคอยไรสิละเป็นสุริหินีระอิงคอยระเกทอมอันอพาร์มันดิพูเฮดบรันชลองไมผูอาร์ปูเนลซอนติมุงละเป็นจุนบางอิโมนิเตรอนเปียตุมาพันอาร์ปูเป็กปอนดิพูเป็นออนวาร์ดมิลิก365 News India Northeastern Range Silunijan SAF pen chepatir piponsi rongosoratum Daikrum Reserve Forest Chutiana lapen koilamati adak kala pahar hawar ingnam ke paru ponasai SAF ahin pen ke pangton pontoy labangso hawar elephant corridor siman pon lapen rong robajo marada pimu kewang arani hur pachudutna pumatha ponsi SAF ahin pen ingnam ke paru pangton pontoy athemu marada pikacheleng atowara vete rong rupsi pangno popota than pachini pon alangli SAF hukum ki pipon atengsi rongasora tum pusitami hukum kroiponsi saing ton ponlo lapen ke paru tang malom seta puthot ke otekang ponjiaphan rongasora tumta chisik chedang ponlo lapuson si pini halada ke pon koveaklim mandu sitami rongasora minamina che paru ponlo Nelitum Mosasteron 365 News India ana dake nili riyap ke nili ke sini am de dak pen pining pen an do unuso teroson sidho punhoro lan pen sida lili akom gelong du na tengke la dagrong man dag nonta crossorong man do la ka plain district usin lili ke kachini dam la silani tum ka hakop hisar pusaran khun pen bang bon sirit pinin nem po sok lo song ke chunong bom klem bom la se pining an bang ke alani tum kopidong ma thadam ne kobi ke choilo pusipu sita government pen kopine anuthi putro pidya tamasi nili penta chedono ne delo सरकार आलाम से किथे पोट नहीं तो मकोवे बंग के चिफुई गनन पुसिनी लिता लानी तो भाना पे सार पिदुन दा ताने लबांसो कोवे पिनी पेनालांग तुम चिफु पन लोमा चिफु पन लो लबांसो लोंग के लबांसो रे या बोलोंग कॉफी पीक ए सन काट्री के दूर पन लो पेने साक ए सन दुमा मानते कपरे ए सन दो लदा सा रोबोट पेने लकदो का वेके नि तुम के ए थे नोंग ले पेन इता ये बांगावे मानते Itum Karbi, itum kala person halo, aprang men tar sok choklem dar, nem po choklem dar, pola hai ki claim bang ke claim pon bom lo. Sita aku angkong claim kita tidak do. Sita la non pining bang ala tu claim ya ning hang lo, nem po pini sok kinong ponji pasi mata lo. An sialai tu malong sok claim kene kovia claim na dongkok pasi irong ni bagreng ini ni pasi cui pon lo. La sinong ke sarkar pen arona bi pasi ke cipu pon lo. Ladak Karbi Anglong pen golhat border, ladak golhat border pen Karbi Anglong la sodak anche lola. Laga hoci koi nu de malo la hang supara hara cholo la glahat border pe la puan ke itu milong siwer lo na bang nang pet bom lo bang glahat border sor bang sapi ni tenang ilo alo sotum bang li tungge ke thek ke chini ka betar posila tu bang complain bang thek thek lo ponsita bang nang et bom lang pet bom lo sini tumta mithanga dai kong phan ke chu idin me ma se adin ta nili yok ta pudun de lo lan tu phan bang ke labangso kowe ke bini panji chifu pon lo la se labangso ding ke kemon telo pusi ne ke alang tumban kamatha pon lo ma la tum ke nililong
kichi pupon kan pini pra kan ni so kam ke claim lo elo hem chi pon approve se lai tu kan ni fan lam chak chi pi lo oi ta ini tum da da ke tong an ni tum na da ni tum an forest pen ateng pen ni tum la bang so kowe rong pini tum ke chui pondo la ha ja se me chu pon pulo ing ton pon pulo la si pini ni tum da ke chingrum tum an da ka rat anda ke khiti claim asawara sai chi tum asame pini kowe rong chi pon lo la si ni tum same kang to pini la bangso kar na lung le tak ne pot la sinit da bangso sai bangkeng to mongkok lo sai ki same koi pini same to non che pon fo gari long men same apen ni tum de claim do nem po pini do la pen sok ni chinong po nan velo ni tum mange la bang forest pen na pale alu buke la bangso na tum hai nang pale pon ma ni tum sing pale pon no ano tin man bang puda bang ko kon si claim ma ni tum fan same la bangso no tin man je pale lab lo na so lo bangke langso liet la pen borlang pher ahawar mesen pen kaching thur amo asai ke palle pon ke prap la pen mesen pen ke pachun pon jia phan town municipal parlo pon pu Karbi Anglong autonomous council CEM tuliram ronghang ahin pen pangdak pon tanglo CEM tuliram ronghang labangso alamthe borlang pher along borlang pher ahawar arat aphan kowe aklim ke ron pon amai along si pangdak pon alang li pen pangdak pon prapjin pen solar light la pen akaprek municipal hour sai antami prapjin pen pachun pon poputa pangdak tekang News Desk Report 365 News India. Na tum hanili nang churopi je chudak din liwang lo. Na tum yong si birasing leng ke hai phanyong si hirjume pidun. Na tum yong si cherap chetodun pulong te. Je na tum pe hai det lo pulong te nili dak. Bolang phera hawara long ke town nili declare populo la soteng ben si dak bolang phera hawar lang sulet pen pangumpet pen dak ta. La bolang pen lang solet hawar pangrumpet pen dari si town area municipal board daka duik po awar tin duik po nitum Karbi Anglong Karbi Anglong autonomous council ke parlo langpher MAC constituency angkang dong phuda lapen kasomari towar kok thom kache tok along parai harai ke kap iji aphan ki kimpi pon adolong ningkan isi plengdet aphita patang pon thek thesi lapusi anujok parjapon roy Abarim HAD Minister Sumronghang Cabinet Minister Dodon Bom Ahotsi labangso adelong pasilam ponji aphan contractor sarso tiso aphan arpu pek pon lobon sitame pini ningkan isi pleng pondet aphita nujok hini parja ponsi parjap roy ason thek ponlong kopia son lapen kopia joini tong labangso adolong ningkan isi plengdet aphita thangka chikerla avidet thek ponlong sirat atum manghuprong ason simandet lo athe Karbi Anglong autonomous council mate Assam sarkar masap sovet sitame dihin nahok pon lopusira datum ningje pon aduntu pherangke jirsong teron hin pente bok terai ara datum aphan karju pon hurra datum chethan dun mesen adolong kacheleng ponji ke aphi alamlo emina mate rat atum jungjung pen tangka chirung pen kesalam pon chek adolong si non puta parai harai chekap inang bom lang pusi thanang pachini dun aduntu Karbi Anglong autonomous council CEM tuliram ronghang lapen local MAC ramsing timung prapjin pen humri dam pen chingki chethan ponsi dolong ke patang ponji aphan rada tumpen loti chulang ding lopusi thanang pachini dun lang pher pen jirsong teron 365 News India Bokajan Range Forest asai phuatum patumi jakhong poni phai phora ni wan mahotsav week pu pacheton dunsi patumi SAF Jivan Chandra rong pipen pen staff atum Bokajan Higher Secondary School along pangrumpet rong pharuhini sose theng piaklim ke epon asai dengpon Wan mahotsav week aning kanwang ta talon pon lapen aning kanwang sita Karbi Anglong arlu along theng piaklim ke epon lapen rada tuma phan theng piarong akenang sot lapen ke dutang aing nam karai kompon japhan cherok tok amai pusitami pedopon bom Lapuson thak si patumi dipu Central Range ahin penta lamding road along DFO jaganat rong pi lapen SAF pen staff atum kilometer hini malom rong pharo phoso se pharkong lapen kaprek theng piarong epon adun thu hala bangso hawar kerai kompon jilapen isiamu kapawang pon jiaphan mate saige claim kedam ke pajoi pon ke jiaphan isi officer board sitami sengpon lo News Desk Report 365 News India Patumi jakhong pon ni phai pho arani siloni jan lem sasai pho atum por phai kep apor malom pen sang ke ron pon asai pang ching pon lo lem chairman khogen teron pen than pachini pon ke kedam tang arui pinang an social media along plastic asang ke ron pon pu alam ahok kali lapen radang bong ke manghu avedet nangji pu matha ponsi puthot radang bong lam patini PHC puthot patumi pen NFSA asang ke ron pon asai pang ching pon lo pusi lem samai phu teron asang ho pen Birta thanang pachini News Desk Report 365 News India
Duarbaguri MAC constituency ke parlo dehuri lakha isi Baptist Church Youth Department amai phu Eldrinson ingti ahin pen jalin ponsi riso ejang atum chingrum si soke e jirkidun hako pen wangbom karbi atum aporon kang thundun lapuson asai ki klempon rongasor akirapta dupo lapen sai chuti ki ahin pusitami prabdun chet poputa mai phu ingti asang ho pen than pachini adun thu alang li hin pen than pachini pon labangso asai kang thurpon along riso ejang atum cheto paksi ing thurpon lola pen jongsi konat ni sai jok jepen chitong dunun edet pusitami jir anam pharu isira thong kepta chirung dun lola pen labangso atangka ke dan ke pachan aparman pangrum pondet poputa thanang pachini dun Duarbaguri pen Amos ingti 365 News India Koilamati wo phongsar arong asar longsodar teron ke damtang wo signify inkora isi arani keso kiun epen ajok chom ke pang no pon kok ajok jakhong poni phai ke thom arani hawar asar SGB atum chingrum si puthot karlitang longsodar teron asopo akleng Rajkumar teron aphansi jingi chingwai chithan pon era phi puthot wo phongsar arong rong asar arpu pekponlo Karbiaron ateng pen klempon si mesen me et pen rong asar chepang theka sai sitami ingsam jin pen pachun pon pusi Nelitum pherangke Moses teron pen Birta nang pale Pini Abirta ke lapuan se kangton iglong arnige me kardom